wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana wa 'allamahul bayan. Wassalatu wassalamu ala khairil anam, al-mu'ayyadi bi burhanil Qur'an, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi hudatil irfan. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Al-hadits, aw kama qal, amma ba'du. Yang terhormat Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Ahmad Khari Muslim, beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Raisul Amin, Sokobana Lao', Sokobana Sampang, yang kami ta'zimi, dan juga yang terhormat Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Lora Abdul Qadir, beliau selaku pengasuh Madrasah Nurul Ulum Lajaran Telokoh Kokop Bangkalan, yang kami hormati dan kami ta'zimi, dan juga yang terhormat Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Abdul Azim Imam, beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Najmul Ulum Al-Mursyidiyah 1, yang kami ta'zimi, dan juga yang terhormat Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Zaini Ali Wafa, beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Darul Arifin, yang kami ta'zimi. Juga segenap jajaran asatidz, segenap jajaran pengurus Dewan A'wan, kepala sekolah SMP, SMK, Bapak Hasin, S.I.Kom, yang kami hormati dan kami ta'zimi. Alhamdulillah, pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana lewat setitik rahmat-Nya kita bisa berkumpul dan bertatap muka dalam rangka Haflatul Imtihan wal Ikhtibar di Madrasah Bustanul Arifin yang kesekian kalinya. Dan mudah-mudahan adanya pertemuan yang penuh barakah ini senantiasa mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita akan dikumpulkan di surga-Nya. Amin, Allahumma amin. Salawat dan salam marilah kita persembahkan ke haribaan baginda kita Nabi. Kami sebagai penyusun acara akan menyusun beberapa rentetan acara yang akan dilaksanakan pada malam hari ini. Acara yang pertama yaitu pembukaan, dan acara kami yang kedua yaitu nafiri kalam ilahi. Memasuki acara kami yang ketiga yaitu sambutan, dan acara kami yang terakhir yaitu mau'izatul hasanah. Berangkat dengan doa. Demikianlah rentetan acara yang akan dilaksanakan pada malam hari ini. Marilah kita masuki bersama gapura pada malam hari ini dengan pembacaan Suratul Fatihah, yang mana hal ini akan dipimpin oleh Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Lora Abdul Qadir. Maka dâ' salèrana sè molja, bâkto sareng tempat abdhina ngatorraghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng acara ka'dinto buka bersama-sama dengan pembacaan Suratul Fatihah. Sè ka'dimma pahalaèpon ngèrèng atorraghi dâ' ka junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi minal anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa ulama'il amilin wa syuhada'i was shalihin wa ila jami'i awliyaillahi wa bil khusus Syekh Abdul Qadir Jailani, syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah khususan ila hadarati abaina wa ummahatina wa jaddina wa jaddatina wa ikhwanina wa akhwatina wa khalina wa khalatina wa ammina wa ammatina wa masyayikhina wa masyayikhi abaina wa ummahatina wa jami'i man ahsana wa habba ilaina wa man lahu haqqun alaina wa man awsana bid du'a. Waghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah sè terakhir, ngèrèng maos Fatihah sakalèyan aghi' kalabân arebbhân mandhâr moghâ acara sè malem mangkèn ka'dinto kèngèng ridho dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân sadhâjâna ana'-ana' didik sè ampon asakola neng ka'dinto tempat mandhârâna kèngènga èlmo sè manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Cek, cek, lo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. بسم الله الرحمن الرحيم. Dengan menyebut asma Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله. tawakkaltu wa ilaihi unib. Dan apa saja yang kamu perselisihkan tentang sesuatu perkara, maka keputusan tentang itu ada pada Allah. Itulah Allah, Tuhanku. Kepada-Nya aku bertawakal dan kepada-Nya aku akan kembali. Fatirus samawati wal ard. Maha benar Allah dari segala firman-Nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami haturkan kepada Yang Mulia Kiai Haji Ahmad Khari, beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Raisul Amin, Soko Banalau, Sampang, dâ' salèrana sè molja, abdhina ngatorraghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Qalu Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilallah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa ibti'adah. Fa ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma barik lana fi umurina wa barik lana fi ulumina wa barik lana fi arzaqina warzuqna auladan shalihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Hadaratil masyayikh, para alim, para ulama, langkong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Azim Imam, ajunan Hadratal Mukarram Kiai Abdul Qadir Syamsuddin, sareng jhughân ajunan Hadratal Mukarram Kiai Haji Zaini Ali Wafa, sareng sadhâjâ para alim, para ulama, para kiai, para ghuru sè sanget abdhina amolja'aghi tor ta'ati. Instansi pemerintah, langkong-langkong Bapak Kepala Desa Palangghâr Tèmor sareng sadhâjâ jajaran, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jajaran asatidz sareng asatidzah Lembaga Pendidikan Islam Bustanul Arifin Al-Imamiyah sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor cinta sayangi, ajunan, bapak hadirin, ibu hadirat, muslimin muslimat, para undangan, para wali santrè, para wali mored, para alè'-alè' santrè, alè'-alè' mored sè sami-sami molja, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, amojhi asokkor dâ' ka ajunan Allah sè ka'dimma dhân kaulâ bân ajunan è sa'at malem mangkèn bisa hadir dâ' ka tempat sè molja penno barokah, èngghi panèka tempat èlmo pangajiyân è malem mangkèn. Di samping ka'dinto dhân kaulâ bân ajunan ghi' apolong bân orèng sè molja, èngghi panèka para alim, para olama. Malar moghâ dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ tepteppa è dhâlem ridhoèpon Allah, lindhungan Allah, kèngènga taufik hidayah, rahmah, maghfirah sareng ma'unah Allah. È dhâlem harapan malar moghâ dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ attas akompolla è malem mangkèn dhâddhiyâ tandhâ akompolla dhân kaulâ ajunan sampè' ka alam akhèrat, apolong sareng para alim, para olama è bingkèngnga Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampè' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Lakar la pantes tor patot partemmowan è malem mangkèn èsokkorè ka Allah. Apa-napa sabâb? Alhamdulillah, dhân kaulâ bân ajunan malem mangkèn bisa akompol è tempat molja, èngghi panèka tempat èlmo alias pangaji. Parlo èsokkorè ka Allah, mangkana dhâbuna olama dhân kaulâ bân ajunan, mon nyarèya ghânjhârân sè rajâ, ta' osa pot-rèpot èpakon hadir ka pangajiyân. Bahkan dhâbuna Rasulullah, dhân kaulâ bân ajunan mon ajhâlânan, pas tapangghi bân tempat èlmo akadhiyâ malem mangkèn, dhân kaulâ bân ajunan bi' Rasulullah èpakon amba, èpakon ngajhi ghâllu. Nèka sèttong tandhâ bahwa èlmo nèka molja. Èngghi, kaulâ bân sampèyan manossa bisa tèngghi pangkat, bahkan èangka' dârâjhât bi' Ghustè Allah, langkong-langkong pagghi' neng alam akhèrat, nèka sabâb duwâ'. Pertama, sabâb iman, nomer duwâ', sabâb, pakajâ, sabâb. Tanpa iman bân èlmo, manossa nèka bhâkal èna. Mangkana dhân kaulâ bân ajunan sè èangka' dârâjhât bi' Allah, langkong-langkong pagghi' neng alam akhèrat, nèka kalabân sabâb iman bân èlmo. Anapa, Bapa'? Soalla, Bapa', Èbhu, manossa nèka mon èocol bâdâna tanpa iman bân èlmo, manossa nèka bhâkal èna. Èngghi napa èngghi? Pakajâ, èngghi napa èngghi? Tanpa iman bân èlmo, manossa nèka bhâkal èna. Bahkan lebbi èna ètèmbhâng hèwan. Bhender, Bu? Hèwan ocol bâdâna, sapè ocol bâdâna ghi' larang arghâna. Bhender, Ma'? Sampèyan orèng Palangghârân nèka tao ka sapè, èngghi? Onèng ka sapè. Sapè ocol bâdâna, ta' akalambhiyân, ta' asarongan, ta' asalebbhârân, pellèr neng è lowar, ocol bâdâna, kèbâ ka pasar sapè ghi' amonyè 7 juta. Bhender, Bu? Pakajâ, bhender èngghi. Tapè manossa nèka mon èocol bâdâna, tanpa iman bân èlmo, manossa nèka bhâkal ina. Bhender, Bu? Nèka bu'-embu' nèka kan raddhin, raddhin ta' raddhin? Tapè mon èocol bâdâna, pamanjheng è adâ', jhâ' kalambhi'i, jhâ' salebbhâri, sapa sè mellèya? Bhender èngghi. Pakajâ, bhender èngghi. Apa polè ka essèna, Bu, jhâ' rèng kadhâng ka bâdâna marèngès. Èngghi napa èngghi? La coba abâs orèng dhing amor-jemmor. Terrosaghiyâ. Èterrosaghiyâ. Orèng dhing amor-jemmor. Râ'-bârâ' sarong. Mon ghi' sarong kan ta' pa-apa. Jutèmoran kalambhi, ghi' ta' pa-apa. Jutèmoran polè kotang. Dhing la dâpa' ka kotang rè pèkkèran bâr-nyalabâr. Bhender èngghi. Kaulâ mon ka kotangnga ta' patè senneng, Bu, mon ka essèna lebur. Allahumma sholli ala Muhammad. Shollu ala Muhammad. Manossa mon èocol bâdâna tanpa iman bân èlmo, maka manossa nèka lebbi ina ètèmbhâng. Alhamdulillah, akhèrra manossa bi' Allah èparèngè iman bân èlmo. Akhèrra manossa nèka èpamolja bi' Allah. Kalabân iman bân èlmo, manossa nèka èangka' dârâjhât bi' Ghustè Allah. Langkong-langkong paghi' neng alam akhèrat. Maka èlmo nèka mon èokor bân pèssè kan larang, tè. Bhender èngghi. Pakajâ, bhender èngghi. Coba ta' langkong sound echo korangè. Operator sound system, coba echo patè'è bhâi mon bisa. Nèka agak anu, terlalu menggema nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Ros, kènè, kènè. Echo-na, echo-na, kènè. Kalabân iman bân èlmo. Nah, nèka nyaman nèka. Jhâ' bâbâ, jhâ' bâbâ, nèka nyaman. Mon awang-ghârawang nèka ta' nyaman, tè, Bu? Kalabân iman bân èlmo, maka manossa èangka' dârâjhât bi' Allah. Kan mangkana èlmo mon èokor kalabân pèssè, èlmo nèka larang, Bu. Bhender èngghi? Mon kèng èbelliyâ kalabân pèssè, èlmo nèka larang. Padâ bân malem mangkèn sampèyan pas majârâ pèssè ka Ma' Kè Khori. Polana Kè Khori morok sampèyan, pas majârâ pèssè, jelas sampèyan ta' kèra mampu. Mon noro'a Islam, noro'a kètab, noro'a ulama, jelas sampèyan ta' kèra mampu. Èkal torè syutingan nèka ta' osa ler-poler, padâ kanto bhâi. Ta' osa poler. Nèka konsentrasi buyar nè. Tèngghâl pamaddhek bhâi. Napa sè budi makè ta' syuting jhâreng bâ'-jubâ' karo. Orèng palangghârân rèya cè' katarana ka syutingan. Polana èsyuting sè patot mapatot. Ta' bisa kakè, Bu, eppol la jila. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghi ya pangajiân. Padâ bân sampèyan malem mangkèn, mon kèng pas majârâ pèssè ka sè morok ka Kè Khori malem mangkèn, mon noro'a kètab jelas sampèyan ta' kèra mampu. Anapa? Ca'èpon kètab, morèd mon majârâ ka ustad, padâ bân sampèyan majârâ ka Kè Khori malem mangkèn, sahorop sampèyan kodhu majâr 1000 dirham. Bârâmpa 1000 dirham, èkurs bân rupiah, 42 juta. Dhâddhi sampèyan mon majârâ ka Kè Khori malem mangkèn, sahorop sampèyan kodhu majâr 42 juta. Mon du horop, 82 juta. Mon sampè' marè dhâggi' nè, bârâmpa èbu horop napana sè èbâjârraghina, Bu? Bhender ènggi? Sèttong tandhâ bahwa èlmo nèka molja. Masya Allah, ghân nyamana bhâi la molja. Èterrossaghi pangajiân. Èterrossaghi, yâ. Ghân nyamana bhâi la molja. Èlmo nèka horoppa bâdâ tello'. Mara pakajâ, tè, jhâl sabâ' rokon, jhi, tè. Wah, karo ngebbhul la malolo kakè, tè. Horoppa èlmo bâdâ, panyarèng bâdâ sèttong, ain, duwâ', lam, tello', mim. Tello' horop nèka masing-masing horop bi' olama èartè'èn. Napa'an artèna? Partama, horop èlmo, ain, èartè'èn bi' olama, onwon, tèngghi pangkat. Orèng mon andi' èlmo, pangkatta èpatèngghi bi' Allah. Ènggi, langkong-langkong paghi' neng alam akhèrat. Mangkana èlmo molja, sakabbhina sè ahubungan bân èlmo noro' molja. Padâ bân malem mangkèn nè. Sadhâjâ sè ahubungan bân pangajiyân bi' Allah èghânjhâr. Terros. Terros. Mangkèn sè ahubungan bân pangajiyân èghânjhâr kabbhi bi' Allah. Sè andi' tatarop ollè ghânjhâr. Sè andi' sound system ollè ghânjhâr. Sè andi' syutingan padâ ollè ghânjhâr. Mangkana ghulâ serrèng mator, bânnya' orèng atanya, "Kè, ka'dinto lajâr, sound, syutingan, ollèna sèwa'an, Kè?" Ghulâ ta' abhânta nyèwa, wa imma gratis, sè penting èangghuy pangajiyân nèka èghânjhâr kabbhi bi' Allah. Mangkana ghulâ man ka'dimman pangajiyân serrèng mator. Engko' bânnè dârâ. Apa mè' èkopa'è? Hah? Lebur. Engko' bânnè syukur. Sampèyan akopa' kèng lebur ka Islam ènggi? Panyarèng ènggi? Sampèyan akopa' kèng lebur ka olama ènggi? Oh, mon sampèyan akopa' karna cinta ka olama, cinta ka Islam, torè pakompak kabbhi lakè' binè', kopa'. Nèka sèttong tandhâ jhâ' sampèyan cinta ka Islam, ènggi. Mangkana tatarop, ghulâ serrèng mator, sè andi' tatarop, syutingan, sound, mon èangghuy pangajiyân, pangartè dhibi', berri' kortingan. Iyâ ghâllu, ra. Biyasana tatarop sèwa'an sajuta, potong 200. Biyasana sound sèwa'an sajuta satengnga, potong 250. Biyasana syutingan sajuta 400, potong 200. Kèng mon kèyaèna, jhâ' potong, tè. Arèya aprèyan ka bhârâng dâlem rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Huruf ilmu pertama ain, unwun, tèngghi pangkat. Orèng mon andi' ilmu, èpatèngghi pangkatta bi' Allah. Ta' osa sampè' ka alam akhèrat, ghân è alam dhunnya, orèng mon andi' ilmu, èpalaèn bi' Allah. Ènggi. Terrossaghi, yâ. Èterrossaghi, yâ. Ghân kennengnganna bhâi la laèn. Ènggi. Grup sè alèm, sè andi' èlmo, dimma kennengnganna? Wa, è mosolla. Kaangka' sabhârâng bâdâ, Bu. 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 Jhâ' rèng la towa ghi' amaèn bung-embungan kakè, Bu. La rèng palangghirân nongghu. Wa' roh. kennengnganna orèng bâgiyân ma'-olama', bâgiyân è kèyaè sè alèm è langghâr. Kaangka' sabhârâng bâdâ, bu apel bâdâ, anggur bâdâ, roti bâdâ, dudul adâ'. Adâ' dudulla. Kaulâ pajhât ta' patèndhâ' ka dudul, Bu. Anapa nampèk enten ta' nampèk? Kaulâ sabbhânna ngatawèn rèng aghâbây dudul. Parapan èghâlui, sè aghâlui rèng binè'. Sala ta' akalambhiyân, pas karo cekka' kotang. Èabâs bi' kaulâ parapan aghâlui dudul, pellona sè pè'-keppè'en ghâgghâr ka dudul. Kan jiyâ engko' pas ta' patèndhâ' ka dudul. Ghâjâ' kaangka' è langghâr, ro. Ko' sapè bâdâ, ko' ajâm bâdâ, tèngghi. Wa'-buwâ'ân lengkap, khusus bâgiyân sè andi' èlmo. Sampèyan è bâbâ napa kaangka'an? Kakan korosèna, ji. Ghân è alam dhunnya la èpalaèn bi' Allah. Mangkana sampèyan mon terro ollèya barokah, pasemma' ka olama, pasemma' ka kèyaè. Mon kèyaèna nyaman, mon sampèyan masemma' ka kèyaè, makè sampèyan noro' nyaman. Tèngghi. Sampèyan ngoca' sè è langghâr bânnè karo kèyaè malolo makè, pan martoyo padâ bâdâ è langghâr. Kaangka'an padâ bân ma' kaè. Oh, rowa barokana olama. Mangkana sampèyan mon terro ollèya barokana olama, ro'-noro' bunte'. Kèyaè ongghâ, noro' ongghâ. Kèyaè toju', noro' toju'. Dhâddhi, mon kèyaè èangka'èn wa'-buwâ'ân jhâjhân, makè sampèyan padâ èangka'èn. Kan ta' langkong kèyaè, Kè Fathor nè, mon dhâggi' jhâjhân karè pèrèngnga, bânnè khori sè dhujân, pan martoyona wa sè apal-pal, tè. Èngghi napa èngghi? Baro, panyarèng, baro. Ghân è alam dhunnya èpalaèn bi' Allah. Èterrossaghiyâ. Nèka insyaallah Lembaga Pendidikan Islam Bustanul Arifin nèka insyaallah bâdâ bintang pelajarra. Marè bâgi ghellâ' hi. Ghi' ta' èbâgi. Woh, nèka insyaallah pagghun bâdâ bintang pelajar. Mon la ana' dhâddhi bintang pelajar, sakabbhina èpalaèn bi' ustad. Bahkan ongghâ'â ka panggung ghi' èbâcaè puisi. Tatkala matahari terbit dari ufuk timur, lalu terbenam di ufuk barat. Iyâ, pajhât. Apa kan iyâ? Arè metto dhi tèmor, compet ka bârâ'. Mon metto dhi bârâ', compet ka tèmor, kiamat nyamana, Bu. Berbahagialah seorang bapak yang berawalan huruf P, Busidin. Dan berbahagialah seorang ibu yang berawalan huruf S, Saninten. Pajhât dâ' iyâ mon rèng ghunong rèya ghâbây nyama. Kadhâng pas ngala' dâri katerbi'ân. Mon Juma'at lakè' Juma'adin. Mon binè' Juma'adi. Mon lakè' lahir arè Kemmis, Misnadin. Bhender èngghi. Mon Rebbhu, Rabbudin. Bhender. Salasa, Saladin. Mon binè', Salama. Bintang pelajar pada tahun ini jatuh pada anak kami yang bernama Ahmad Mahfud. Terros, rèng ghunong ongghu kakè, Bu, jhâ' karo bâdâ Honda la cengngeng. Ah, Honda rowa. Èra kenapa bi' kakè? Allahumma sholli ala Muhammad. Shollu ala Muhammad. Pada tahun ini bintang pelajar jatuh pada anak kami yang bernama Mahfud bin Busidin. Akhèrra èpanggil Mahfud ongghâ ka panggung, dhing la ana' ongghâ ka panggung, eppa'en noro' ong. Panyarèng, panyarèng, makè eppa'en noro'ong. Sabâb ana' sè alèm, ana' sè, kèng mon ana' ta' ongghâ ka panggung, rèng towa jhâ' dur-nyolodur ongghâ ka panggung. Bhender ènggi? Pakajâ, bhender ènggi? Bilâ ongghâ ka panggung, masya Allah, ètaoladan bi' ustad, èparèngè hadiah, èparèngè piala, rèng towa ngabâssaghi na' poto ongghâ ka panggung, ètaoladan sebagai bintang pelajar, bangga, senneng, dhâri bhunga ta' karassa aèng mata ghâgghâr. Bhender ènggi? Pakajâ, bhender ènggi? Bahkan nèka coma neng alam dhunnya. Masya Allah, dâ' remma lebbi paghi' neng alam akhèrat. Mon pas dhân ghulâ bân ajunan andi' ana' molja, dâ' remma bangghâna sebagai rèng towa. Terros ènggi? Pakajâ, terros ènggi? Mon pagghu'-lagghu' è akhèrat, pas sampèyan andi' ana' ètaoladan bi' Allah sebagai ana' soleh. Kapan dâpa' ka alam akhèrat pas èdhikanè bi' malaèkat Mahfud, palangghirân tèmor, maju ka adâ'. Mahfud maju ka adâ', dâpa' ka adâ' dhâbuin bi' malaèkat Mahfud, "Embân rèng palangghirân?" "Ènggi, malaèkat." "Embân bi' Allah ètaoladan sebagai ana' soleh?" "Kalangkong, malaèkat." "Embân andi' eppa', Fud?" "Abâ ènggi, malaèkat. Mon ta' andi' eppa', dâ' remma?" Iyâ bâdâ lambâ' tanpa bapa' lahir èpamolja bi' Allah. Sèra? Nabbhi Isa alaihissalam. Siti Maryam èbhuna Nabbhi Isa nèka, Bu, hamil tanpa raka, alias ngandung dâ' lakèna. Mè' bisa èserrok Malaèkat Jibril kalabân pakonna Allah. Èserrok ngandung Siti Maryam, lahir Nabbhi Isa alaihissalam, Maryam lambâ'. Mon Maryam palangghirân, entè' ghâllu. Pas ngoca' bâdâ Maryam ngandung dâ' lakèna, pas ngoca', "Engko' rè sè ngandung, kèng èserrok Malaèkat Jibril, kana'," èkowa. Apa? Mon Maryam palangghirân ngandung dâ' lakèna, bânnè èserrok Malaèkat Jibril, èserropan bunawi. Bhender ènggi? "Andi' eppa', Fud?" "Ènggi, malaèkat." "Sapa nyamana?" "Bunadin." "Embu'en, Fud?" "Saninten." Dhikanè makè rèng towana bi' malaèkat. "Bunadin, maju. Bu Sidin, maju." Saninten maju. Bahkan sè èdhikanè bi' malaèkat bânnè karo bapa', sampè' pètto' ka attas, bapa', emba, bhuju', juju', sampè' pètto' ka attas, sampè' pètto' toron ka bâbâ, ana', kompoy, pèyo', kerrebbhek, sampè' pètto' toron ka bâbâ, èdhikanè bi' malaèkat, dhing akompol, ètaoladan bi' Allah, èparèngè hadiah bi' Allah, èparèngè piala bi' Allah. Napa hadiana? Bânnè hadiah biyasa, tarètan, rombongan maso' ka sowarghâna Allah. Molja ta' molja? Pakajâ, molja ta' molja? Bâdâ orèng towa maso' sowarghâ sabâb bhâghussâ na' poto. Bâdâ rèng towa bi' pamaso' ka sowarghâ bi' Allah sabâb jhubâ'ân ana'. Bâdâ carèta. Èterrossaghi, yâ. Lambâ' bâdâ orèng sakanca'an kaduwâ. Nèka bhâreng palèng akrab. Ngakan sapèrèng èkaduwâi. Tèdung wâ'-duwâ'ân, ajhâlân wâ'-duwâ'ân, dâmma'a bhâi wâ'-duwâ'ân. Dârina akrab. Bahkan dârina akrab ngoca' sèttongnga ka sèttongnga, "Kè, engko' bân bâ'na kan teman setia." "Iyâ, Kè." "Setia, kan?" "Iyâ." Arèya mon ghi' odi', tapè mayu, parembhâghân ghâllu. Engko' mon matè kaadâ', ghu'-lagghu' èntarè ka kobhur, yâ. Olokè salam engko'. Emban mon entar ka tang kobhurân, emban ngolok salam, ko' jhânjhi ka bâ'ân, bhâkal ajâwâb salamma bâ'ân. Kèng mon embâ'ân matè kaadâ', tè, engko' entara ka kobhurrâ bâ'ân. Engko' ngoloka salam, sènga' jâwâb tang salam, yâ. Beres. Mayu, jhânjhi jiyâ la. Akhèrra abit, abit, abit. Matè ongghu sèttong. Bu. Bu. Ngartè sampèyan? Ngartè? Jhâ' rèng rèpot mon morok morèd towa rè, tè. Jhâ' sakènga HP, memory card penno. Dhâddhi makè kèrèmèn lagu lèbât Bluetooth ètola'. Memory card penno. Silahkan hapus item yang lain. Padâ bân sampèyan, mon è pangajiân, waduh, tèghu-tèghu ongghuwân aghâ' kèng cè' ngartèna. Dhâggi' dâpa' ka romana tanya'aghi bi' binèna, "Ka pangajiân, Ka'?" "Iyâ." "Sapa sè rabu?" "Kè Khori." "Apa dhâbuna Kè Khori?" "Ta' tao, poko' la lebur è kowa." Memory card-ta penno jiyâ. Akhèrra tarètan sè sèttong matè ongghu. Kapan matè ollè lo'-tello'en. Èntarèn. Bi' bhâreng sè odi' èntarèn ka kobhurra èolokè salam. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Tadâ' ajâwâb rèng kobhur, bhârengnga ro. Molè. Kalagghu'na èntarèn polè èolokè salam polè. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Ta' ajâwâb. Sampè' tello arè. Akhèrra katello kalèna èntarèn, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Pajâwâb bhârengnga ro, Bu, dâlem kobhur, "Waalaikumsalam ya ahlad dunya." Paèpanglo bi' sè odi', abâ' ma' ghi' bhuru ajâwâb salam kakè, kè. Engko' la tello arè dâ' enna' ngolok salam ka embâ'en, salama 2 arè ta' toman èjâwâb. Baru satèya kakè sè ajâwâb ka tang salam. Bâdâ apa? Jhâ' rèng la jhânjhiyân kakè bân engko'. Pas ngoca' sè dâlem kobhur, kè. Engko' 2 arè, du kalè dâ' enna' kakè ngolok salam, engko' bânnè kèng ta' ngèdhing. Abâ' mè' ta' ajâwâb, ta' mèkkèrè, kè. Arè è bârâ'ân rè kan bâdâ kobhurân anyar, yâ. Iyâ, arapa? Arèya salama 2 arè bi' malaèkat. 3 arèna ro sè matè. Salama 2 arè bi' malaèkat ghâjâ' èbuk-tebbuk. Dâlâ keddhâr ka tang kobhurân, bânnè ta' ngèdhing ka kakè sè ngolok salam. Engko' ngèdhing, kèng ta' mèkkèrè ajâwâb, keddhârrâ sèksana malaèkat è bârâ'ân, ghi. Tapè alhamdulillah, ghi, ghellâ' ana'na pas èpasakola. Ana'na èpamangkat, èpamondhuk, ana'na èpamangkat, èpangajhi. Ghân ana' berangkat nyarè èlmo, sèksa bi' Allah pas èsettop, kè, mangkana engko' bisa ajâwâb salamma kakè satèya. Mangkana parlo èlmo nèka, tarètan. Anapa? Èlmo mè' èpamolja bi' Allah. Orèng mon andi' èlmo, noro' èpamolja bi' Allah. Polana sakabbhiyânna ibadah sè ètarèma bi' Allah harus ngangghuy, panyarèng harus ngangghuy, abhâjâng kodhu ngangghuy. Tanpa èlmo, bhâjângnga bi' Allah ta' kèra ètarè. Pasa harus ngangghuy, apasa tanpa èlmo, makè pasana bi' Allah ta' ètarè. Nè, bulân dhi' bân sampèyan kan apasa. Apasa kabbhi rèng Palangghirân? Ongghuwân. Pasa rowa sè ètarèma bi' Allah mon ngangghuy èlmo. Mangkana ca'na èlmo, mon sèyangan bulân pasa, sènga' jhâ' akento' è lem aèng. Hokomma rowa bhâtal, kèng ta' ollè ngakan. Ngèker sampè' maghrib. Maghrib baru ollè moka. Kèng dhing marè bulân pasa, pasana wajib qadha'i. Can èlmo mon sèyangan jhâ' akento è lem aèng. Ètemmo rèng palangghirân pasa'an yang-sèyang kento ro è lem aèng èghâbây en-maènan. Dâpa' pas akento ghu ta' èabâs, ngolbu' lingè kowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Sadhâjâ ibadah ka Allah harus ngangghuy èlmo. Mangkana orèng mon andi' èlmo èpatèngghi pangkatta bi' Allah. Dhân kaulâ bân ajunan bânnè karo ana' sè èpamolja, makè rèng towana noro' panyarèng noro' mol. Mon ana' èsabâ' neng pendidikan Bustanul Arifin, molaè dâri TK, TPA, Ibtida, Tsanawiyah, Aliyah, SMPI, bân samacemma, sampè' alèm ongghu ana', bânnè karo ana' sè èpamolja, sampèyan ghu'-lagghu' sè ollè ghânjhârân kaadâ'. Amin. Amin, Allahumma. Mangkana mon ana' ghi' parapan bur-lèburrâ asakola, jhâ' lè-ollè, tè. Sampèyan sebagai rèng towa harus tegas, èngghi? Panyarèng, èngghi? Harus tegas. Mon ta' dâlâ ampos, jhâ' lè-ollè. Anapa polana? Lambâ' bân mangkèn laèn, Bu. Terros? Terros? Iyâ, mon lambâ'. Kadhâng asakola ibtida' mondhuk ghi' ta' ampos, molè dhâddhi kèyaè. Kèng mon satèya ngastètè, kadhâng makè la ampos, molè dâpa' ka roma dhâddhi malèng. Bâdâ tadâ'? Pakajâ, bâdâ tadâ'? Lambâ' bân mangkèn laèn. Terros. Terros. Pakaro terros malolo, sowara ya' la perrat engko'. Biyasana ko' mon la perrat aghâ' rèya, è panggung rè sadiyaèn dhâng jhâi. Bânnè èng matta aghâ' rèya. Kèng tèngghâl ta' osa aghâbâyyaghi, ta' osa. Tako' aghâ' èkobâna ri'-bâri'ân. Kaulâ perrat mènta dhâng jhâi, èyaterrèn ka panggung, dhing ènom teppa' ka laos, Bu. Adâ' jân perrat engko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Sokkorèn ka Allah. Neng Dhisa Palanggiran Tèmor bâdâ Bustanul Arifin, Lembaga Pendidikan Islam. Jân bânnya' madrasah, jân sokkorèn, jân bânnya' olama, perjuang-perjuang, orè sokkorèn ka Allah. Soalla lambâ' bân mangkèn laèn. Torè, nèka conto. Lambâ' neng Dhisa Palanggiran, kan tadâ' dokter, èngghi? Pakajâ, èngghi? Lambâ' sampèyan mon entara aobhât ka dokter osa ka Sampang. Soalla sè bâdâ dokter lambâ' karo è Sampang. Anapa lambâ' mè' ta' patè bâdâ dokter? Polana lambâ' ta' patè bâdâ panyakèt. Bu. Bu! Nyambit, ra. Bâ' jhubâ' lèkanan rang-malarang kakè, Bu. Terrossaghi, èngghi. Anapa lambâ' mè' ta' patè bâdâ dokter? Polana lambâ' ta' patè bâdâ, lambâ' tadâ' kencing manis. Adâ', kan? Lambâ' tadâ' penyakit liver. Lambâ' tadâ' penyakit ginjal. Anapa lambâ' mè' ta' patè bâdâ panyakèt? Polana lambâ' kakanna orèng sederhana. Apa kakanna rèng Palanggiran lambâ'? Obi, tales, tengghâng, jhringkèng, kè'-bukè'. Bhender, èngghi? Adâ' pangawètta lambâ'. Dhâddhi orèng Palanggiran lambâ' mon sakè' panas, ta' osa ka dokter. Ngalla'aghi un karato' pètto', un sarkajâ pètto', un tengghâng pètto', omek bân nyagas, korap, bârâs. Lambâ', lambâ'. Enga' sampèyan. Lambâ' orèng Palanggiran mon sakè' tabu' moles ta' osa ka dokter, ngalla'aghi rabet ka sembu'ân sabbu'aghi, bârâs. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè samangkèn èman ka'dimman dokter. È kampong bâdâ dokter, è dhisa bâdâ dokter, è kottha possa' dâri dokter. Anapa mangkèn ma' cè' bânnya'an dokter? Polana mangkèn cè' bânnya'an macemma pakajâ, kencing manis, darah tinggi, ginjal, jantung, stroke, dan semacamnya. Anapa mangkèn ma' cè' bânnya'an panyakèt? Polana kakanna rèng mangkèn nèka bânnya' raconna, Bu. Terros. Sampè' kol bârâmpa? Kol 2. Sanggup kol 2? Sampèyan sanggup? Ghulâ enten. Rèken robot apa? Arè makè dâlâ kol 2 bâjârân ghun-pagghun, yâ. Marè jilid ghellâ' la. Ta' langkong kèya ghâjâ' kèya. Ghulâ bânnè nyarè nèka kanto. Berangkat ghellâ' èpakon, "Bismillahirrahmanirrahim." Ikhlas karena Allah. Èngghi? Èngghi? Sampèyan terro ngonjhânga Kè Hori, onjhâng. Ta' andi' nasè', jhâ' pakanè. Ta' andi' pèssè, jhâ' sangowè. Hori pagghun dâteng, kèng taon dâteng, jhâ' ngonjhâng polè. Orèng èpalapar, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad.